alabilir miyim? Tabii ki de bak. Malum tespihin yanında değildir herhalde. Konuluyor. Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin? Bir gün böyle evde aynı böyle yemek yapıyorum. Elinin lezzeti var dedim ya sana. Önümüzü gösterelim. Olmaz mı? Olur tabii. Galericiyim, ütü paketçiyim, imalatçıyım. Hepsi var bende. Daha iyi olur. Aha o daha iyi. Küçük küçük doğranan yeşil biberlerin ardından maydanozlar da soğanlar ekleniyor. Harca eklenecek domatesin kabuğu soyuluyor. Neredesin Gürbüz? Buradayım. Sesin çıkmıyor ha. Çok pek fazla şey yapmıyorum. Genelde anlaşıyoruz. Bin şahit iste. Değil çünkü. Değil. Kabak dolması her gün. Bence sen o 5 aşamayı yaşıyorsun. Evet. Sen çöp. Söyleyeyim. Azıcık bir şeyler içebileceğim ha. Yok mu? Ben bu meyveyi nasıl yapıyorsunuz Bülent'ten biliyor musun? Ne demiş kızcağızdan? Birisi olması lazım sizin hayatınızda. Yanında tabii ki birisi olacak. En nihayetinde bir kraliçesiniz siz. Hi, my name is Merritt Tryon. I'm
27 years old.